ngamazwi abhekise ebandleni. Ibandla likhutshwa ezweni, likhutshwa kwizinto zomhlaba. Loyele ibandla ezweni, but uThixo ulidinga lingekho ezintweni zezwe. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa, ngalokhu kuphila. Akuveli kubani bazalwane? Uvelaphi? Kodwa kuvela ezweni. Kuvelaphi? Kuvela ezweni. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo. Izwe liyadlula kunye nenkanuko yalo, ewe. Kepha owenza intando kaNkulunkulu. Owenza intando kaNkulunkulu. Uhlala kuze kube phakade. Owenza intando kabantu bazalwane kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Izwe lona lenza njani? Kumele singabambeleli ezintweni ezidlulayo. Singalityaziswa zizinto ezidlulayo. Ngoba umntwana kaThixo akafani nomuntu wezwe. Uyehluka umntwana kaThixo kulo ilizwe. Kodwa namhlanje kunjani? Awehluli izwe nomuntu onjani okholwayo. Kuyafana. Kwani ihlabathi ligcwele phakathi kwabantwana kaThixo ebandleni. Libanjwe zezinto and abazalwane bayalilwela ihlabathi xa likhutshwa phakathi kwabo. Abavumi nalo. And abantu abakhupha izwe ebandleni bahlaliswa phansi, abanikwa nepulpit, bayasikwa, abanye bayiyekiswa ngokushumayela. Because kuthiwa lo uchitha ntoni? Uchitha icawa. Kanti kukhona efihliweyo. Akathi uchitha ntoni? Icawa, kodwa uchitha imali. Uvala imali ukuthi ingabi ninzi, because eyona nto ngoku abantu abasemveni kwayo abashumayelayo yimali eyona nto iphambili ngoku. Kudlala umtshayeli ebandleni ngoku, kudlala imali ebandleni ngebandla likaThixo. Musani uthandizwe nezinto ezikulo ilizwe. Phumani ezintweni zezwe. Asibo bantu bezwe thina. Kumele sehluke kulo izwe. Yonke into oyaziyo oyivayo kuthiwa ayenziwa ngumntwana kabani kaThixo, leyo nto uyayincama. Uyahlukana naleyo nto. Ayibuhlungu into yokukholwa bazalwane, kodwa noma sowukholwa awukehlukani nentando yakho. Usakhonza uThixo ngentando yakho, not intando yakhe. Konakele kulahleka nesidima ebandleni likaThixo. Isidima sikho siphi na? Singaphandle isidima. Asekho isidima ngoku ebandleni likabantu bazalwane elikaThixo. And leyo nto inabashumayeli bayo, abantu abayishumayelayo, abashumayela into abanapha abantu makabe yiyo nantoni ayiyo. And if udibanayo phaya phandle awumazi uba ngumzalwane lo mntu, uyomva enkonzweni wethuka into yoba ngumzalwane. Umve xa iqala besithi athandaze zithini, ube umbuza umzalwane kanti. Ngoba phana phandla konke konakalayo into yoba lo ngumntwana kabani na. Awuhamba niyombiza nabazosezogweni uthi amen sopha. Ungqina into beyanto wayeyithetha. Kawufunda ukhawulezile kwesiXhosa uncwadi kaAmose chapter 5 verse 10. Dlala isihloko kuphela phaya. Undifunele nje isihloko. Ngegama likaYesu ngizokuqabaza abangcwele nami ndileqela ixesha
ngegama likaKristu Yesu, amen. Kodwa ndikhalela nje ukwendiveze le meko, le nto endiyityayo apha ngaphakathi kwindawo zonke ndihamba kuzo, ndihlutshwa yile nto yokuba napha ibandla ngoku akwawusaboni kakuhle, ibandla lilahlekwe ngumgangatho walo. Konakele ebandleni kunzima, ndihluphekela abakhokheleyo because bazawulanda. Ananoba njilekele naloo nto bazawulanda phambi koNkulunkulu ngabantu. Ngoba izuphelela apho wena kule ndaba yoba sekusemnandi apha sisakhuphela nezishumi sathini sanikelela ngeminikelo. Kuzodlula apha eminikelweni nasezishumini kuyayiwa phambi kwantoni? Phambi kwesihlalo sokugweba. Kuyobonakala buyawuphunyuka naxa sofike phaa because phaya amaqhinga akazuphasa phaa. Kuzabe kungekho maqhinga, yonke into iselubala. Funda verse 10 isihloko, hlala nje isihloko kuphela. Isihloko sithi uYehova uthile kunewunewu nentswela kulungisa. Ngathi uyithi nje inceku okuba ifunde nje. Ya. uYehova ubuthiyile ubunewunewu. uYehova ubuthile ubuntoni? Yintoni ubunewunewu? Bukhazikhazi. But ubungakanani ebandleni ngoku? Ibandla libanjwe yile meko and le nto ufumana uba isentloko. Ingxaki konakala phaya entloko, konakala umama umfundisi kuqala wabe sesoyisa utata. Utata nentshumayela ayishumayela ebandleni akashumayeli into esuka kuMoya Oyingcwele kodwa ushumayela into esuka kumama. uYehova ubuthile ubunewunewu bazalwane. Noba uyabenza noba uyabuthanda, funeke wazi noba wena uthanda into ethiywe ngubana nguThixo. Intando yakho ichasene nekaThixo, funeka uyazi leyo nto. uYehova ubuthile ubunewunewu. Obugcwele ebandleni. Hallelujah. Ngcola ubunewunewu. Abo bantu abalibalayo ukuthi bayezulwini phofu. And abanye ngoso bevile uYehova ubuthile ubunewunewu. Usazophinda uqhubeka umbone esathena esanewuza esekuleyo meko because ugcwele abantu abangaliphenduke ilizwi. Bantu elingabawelanga kodwa abawe phezu kwabo. Abangathethwa kangana nje ubila ncama bona. Bona abaninzi bangaphambili. Angizothandisa abangcwele nina, ngizothatha nje. Uyayenza uba uyenza uthi na. Nathi into endithi andithunyanga uzokwenzisa kodwa ndithunywa nje uzokuxelela. Uba ngabe uyenza uba wenzi awenzi. But into enduxela yona konakele ebandleni kugcwele ubunewunewu. Ezanto zangaphandle nazapha ngaphakathi. And ziyasapotwa, ziyathethelelwa. Yehova ubuthile ubunewunewu. Ubuthile ubunewunewu. Qhubeka. Nentswela bulungisa. Nohananiso kwezonqulo kodwa xa ujongile kule mihla sowubhekile konakele. Olohananiso lunjani abazalwane? Lugcwele ebandleni. Kugcwele abantu abahananisayo, abantu abasenza ngathi bayilento bengayiyo. Kugcwele abasenzisi abagcwele ebandleni. Umuntu ophila kabini uhlangana naye enkonzweni enye into, xa udibana naye ngaphandle uyenye into. Uyanyinjwa enkonzweni kodwa kwakhe kokwabo uyanyinjwa akayiyo lento. Umbone yiyo enkonzweni. Xwela abahananisa abantu abaswele ukulungisa. Bathi noba sevile kodwa khokwa mnyakaza wenzayo wabulungisa. Lento ingekho right. Bathi abantu baloo nhliziyo
banento ethi ngathi ayiphungwa le nkonzo ithi ndabe ndothina yolungisa naphenduka abazalwane lapha kwakuthi abantu befikile bengakholwa kushunyayela kunyathela kule mihlaba uthi uyabona uphinde ungena isayivisi ubona abantu behlantu abantu kunezinto ezingasabonakaliyo sibonakala because basuse izinto ezingathandwa ngani abazalwane uthixo. Yes, Lord. Isinxibo namhlanje asosebantu xa ujonga ilizwe ujonga indlela elinxiba ngayo ibandla yindlela yangaphandle xa ujonga indlela ibandla elizenza abahle ngalo ayiyo le yasebandleni kodwa yangaphandle. Konakele bazalwane kodwa silinde uyesu nje simlinde kulo manyala. Yes, Lord. Ukhona abantu abasazawuzisola kwi-leaders, khona abantu abasazawusola ahluphekele into yobana kwakutheni nize nibe nebandla elikhulu kangaka xa selibizwa phezu kwakhe amagazi wabantu ebizwa phezu kwakhe abantu abavila inyana kabaniki inyana. Sazawujika izinto isikhundla senkokheli singqondo benamandla okanye benikwe konke into yoba angabokha abantu osuka kabathina akabokha abantu akabaxela inyani because iqhaku uyabona uba loo nto onakele uphaa kulo mntu omhle kwabafana usa kakuhle ezishumini zikhulu izishumi zakhe waphume ebandleni so bese kuyekelelwa izinto ezingekho rayithi ngoba ingxaki umonakalo kubantu abanemali into efunwayo ufuna imali. Kwela ubukhazikhazi baleni akunxitywa ibandla ngoku kwayisinxibo siyasincipha ngosiyasiphela isinxibo komama ilokhwe nazo ziyaqoqwa ziyenyuka awazi bakwenze njani bathula amadoda anyamezele lo mntu njalo. Bazalwane nijongane ngomtshato apha kulo mtshato uba umfundisi uphakamisa umama wakhe asithulele madoda uphakamisa umama wakwakhe utata umfundisi athi ke ndithi ukhona unkosikazi ukhona kapha bendicela unkosikazi avela phakame ayisilindeleke nathi ke noko umama uvele kuqhamuke xa ephakama umama kuqhamuke intombi. Why sithi intombi? Because isinxibo sesentombi asosikamama akho bantu ezimamelani bathandekayo le nto yobumama anxibe nakanjani ikhwenke utata wakwakhe umama anxibe because isidima sikatata siphi na simama bathi ulahlekelwa zozinxibo ngoku ebandleni zintombi zevangeli asanxibi ngoku zinsizwa zevangeli kunzima konakele. Alibonge igama lenkosi uYesu. Ameni. Haleluya. Utheni ngowashwa meni ngoku. Amen. Alibonge igama lenkosi uYesu. Bathandekayo kumele siphenduke. Kumele siphenduke sibuyele kuThixo. Kona le nto izasifaka engxakini kwaphela ixesha. Lalingelaphela ixesha uzoba sengxakini. Uyeva ukuthile okunewuneni nentswela kulungisa nohananiso kweza lona kwezonqulo hayi ongaphandle azithethi naye kodwa sithetha nophi nabazalwane ongaphakathi uyehova uyithile loo nto ebandleni into obunewu ibandla kumelanga linewuze kumele kubuye isidima sibuyele ebandleni kumele into yobanapha kubuyele kuthwalwe ngabesimame kuphunguke amadlahla kotata kuphela idreads kotata kodwa into abayibuyela ebandleni sidima kunxitywe libandla
konakele bazalwane. Come on, Impilo yangaphandle ingaphakathi. Kubi phandle. come on. Chapter 2, verse 18. Yeah. Isa. Babalekile na ngabantu abafunayo. Kusemnyango wezulu. Jesus emnyango. Verse 18. Yeah. Isyalo abaxhasi Kristu. Isyalo kuyayalo ngabaxhasi Kristu. Inhlungu ke leyo banaba abaxhasi Kristu banephakathi abandleni. Ngabapha abaxhasi Kristu. Umxhasi Kristu ngulomuntu onoKristu Yesu kodwa impilo ayitsho. Uphila impilo ngapha uthi unoYesu. Umxhasi Kristu. Kwakuthethwe ngabo kodwa ngoku sesibabona bebangakanani ngoku bebaninzi abaxhasi Kristu. Qhubeka nceba. Verse number 18. Yeah. Bantwana, lilixa lokugqibela eli. Lixa lokugqibela eli. Njengoko nevayo. Yeah. Ukuba umxhasi Kristu uyeza. Umxhasi Kristu njani na? Yes. Yeah. Nangoku kuthe kwabakho abaxhasi Kristu abaninzi. Nangoku kwenze njani bazalwane? Kuthe kwabakho abaxhasi Kristu abaninzi. Ewe. Ekuthe ngoko sazi ukuba lilixa lokugqibela. Leyo nto isichazela kakuhle into banapha ixesha lelo kunjani na? Ixesha lokugqibela eli because abaxhasi Kristu abaninzi. Ugcwele abantu abaphila kabili. Uthetha ngenye indlela, uphila ngenye indlela. Uthetha kamnandi kodwa impilo imbi. Akho nto inhle empilweni. Yebo yena utsho kamnandi ingasungamamela ungamboni. Khona uhlobo lunjalo labantu. Ekungase ungamamela umve nje radioweni kodwa ungamthina. Because le nto besayithethile kamnandi isayifuna ujaliswa yindlela ombone yini. Sikwelo xesha bazalwane. Sikwelo xesha abanye ngapha ababhizi bamisa imvuselelo bemisa imvuselelo zokumazisa okanye zokubuyisa isidima sikaThixo sibuyele ebandleni. Bakhona ababhizi abahamba bemisa imvuselelo zokuxosha isidima sikaThixo ebandleni. Phatha simangala lixesha lokuthini lokugqibela. Xesha lokugqibela esikhulu. Abaxhasi Kristu baninzi
abantu abamchasileyo Kristu. And ingozi inye, umoya ingcwele uthethwa apha emlonyeni ngabazalwane, but impilo kamoya ingcwele ayibonakala ebandleni. Lo moya ingcwele okhona ngoku abantu abathethisa nje izilwimi abashumayelise uphele lapho. Lo moya ingcwele bahlabelelisa kuphela, but akabalungisi impilo yabo. Sibhekana lo moya ingcwele oyingxaki, oxakekisayo umoya ingcwele lo. Othama kube nengxaki nalo moya ingcwele ngoba impilo ayitsho into umoya ingcwele unjani bazalwane. Ngoba umzalwane xa enomoya ingcwele ulungiswa ade alungiswe sesendlini elele kwakhe ehleli kwakhe. Bathi bethetha abanye abazalwane kufikwe emntwini osehlele ethambile because ugcwele ngamandla kabana kamoya ingcwele, and akakhubeki ilizwi umntu onomoya kabana. But bayalimala abazalwane bakhona namhlanje. Ngamangana ngomso xa ivalo bebambalwa abantu. Kubi qhubeka nje. Sabevele babaninzi. Verse 19. Yeah. Baphuma kuthi. Baphuma apha kuthi. Babengengabo abethu. Babeke baphila kahle kodwa ngoku baphinda bathi na balahlekana nayo impilo. Ithi ke lento baphuma bakuthi babengengabo bethu ngoba baba bengabethu ngakwenza kanjani? Bebahlalayo. Yabona xa sinawuna ndika nje uhlangane nje nabantu ababhithekileyo endleleni, okanye xa uqinisekile ngoku xa unobuyisa ingqondo back ukhangele abantu abasindisiweyo, ukhangele nabantu abathile abaziyo, uzofumanisa into abana uzawuthi yazi ubani Nkosi yami kade enje ngaphambili, kodwa ngoku usayinje ngoku usayile meko kuyiyo phandle apha. Uyayiva nabangcwele kulahleka impilo ebikathi njani na, ibikathi khona le mpilo kodwa yalahleka. Abanye badliwe ngoba babamelana. Kukhona abantu abakhonza uThixo bekwilevel yobuntu. Ukhonza uThixo ngelevel yobuntu. Akafuni ukuphoswa into eyenziwa ngabanye abantu. Noba ngayive eBhayibhelini kodwa uba ebandleni lakhe kwenziwa kanje seyonyamezela yenze ngoba nansi ebandleni yakhe itheni na. Noba uThixo angathetha kangakanani soza phenduke because unento ethi kodwa pha ebandleni thina siyenza kanje. Uzaphelela lixesha. Qhubeka nje. Ukuba babengabethu ngebahlalayo nathi. Yeah. Baphuma ukuze babonakale ukuba bonke babengengabo abethu. Baphuma ngoba babengengabo abantu abethu. Baba bengabethu ngabenje njani? Abahlenge behleli. Baba bengabethu ngabenze njani? Behleli. Nabelikholwa ukuthi umuntu okubonayo bekade echiphile ngapha eGoli. Echiphile noba yinanto 3 years, 4 years, 5 years, 10 years. Axebuyayo abuya athi imoto useyilanto oyiyo. Useyilanto iyi-1. Ngaxaki. Akabantu bokuhlala. Baxakwe nguwe kodwa uyakholwa. Phikisana nabo ezintweni zabo. Konakele bazalwane. Asehlukaneni nobunewunewu. Ayiphumi intswela bulungise ebandleni. Aniyeke uthanda ubuhle kangaka. Sinobethu ubuhle thina. Hayifunda ukhawulezile uMateyu 23. Matthew 23 verse 6 ungamkanga apha. 23 verse khalezis angade baphenika abantu balapha. Isa verse 23 uthi no 23. Yeah. Okay, verse 26. Fund. Matthew chapter 23. Yeah. Verse 26. Yes, sir. Mfarasindini uyimfama Oyimfama. hlambulula tanci
okungaphakathi kwendebe ya nesitya ukuze kuthi okungaphandle kwazo kuhlambuluke nako. kulahleke obabuhleka lento benza abantu babe busy bazama uziphuthuma ko uyasolwa manje ngesolwa nje isazela sakhe nje masimsola yena ucinga into yobana apha uzama ukweqhuma leyo nto ngoba agijima utshona edorobhini ayozama ubuhle kanti ubuhle bufunekayo hlambulula umphakathi ngoba mhle nangaphandle ngoba mhle baba umuntu ohlambululeyo unento ethi mjonge umntwana kaThixo mhle umntwana kaThixo uyakhazimula mhle umuntu ohlambulukileyo because ubuhle bakhe buvela ebusweni bakhe bona kunento ethi mjonge khona into ethi mkhangele akalo zonke ukuhlambe ntoni umphakathi abesebamhle ngaphandle akasakhathali obunye ubuhle kodwa wonela ubuhle obuvela ngaphakathi ngoba mhle umuntu ohlambuluka ngaphakathi. Haleluya. awubasekliks kukwenza ube yabona ubuhle basekliks bobu bukwenza ube mbi. Hallelujah. ngegama likaKristu Yesu amen. Haleluya. Alibonge igama lenkosi Yesu. Bathandekayo ayonto yethu obukuneniwe obezwe xa sina uqhubeka nabo xa unobuva uzofumanisa into yobana babona bobe prostitute ngoba ziyothengisa ayonto yalapha phakathi ebandleni yinto yeprostitute ngoba ziyothengisa zona zenze into yobutsala bamadoda. That's Lord. Hey, Bridget. Hallelujah. How do you know about that? Hallelujah. Alibonge igama lenkosi Yesu. Ayo yethu lento, ayo yethu lento. Ayo yethu lento. Ayo yethu lento. Sinendlela yethu thina yokuba bahle. Nendoda ehamba noThixo ayichebi noba kanjani. Nentshebe yayo ayichebi noba kanjani. Akubethwa umtha. Zizitayile abantu awudlalani ezi. Sizinto zodlalani. Bazalwane mamelani. Kwenzeka namhlanje. Kugcwele imitshato namhlanje ebolileyo. Sithi nguwo kanti kungane kwalalo ka. Kudala kujolwa kuyafundwa ngoba ingxaki inye kudibene abantu abaphethwe ngumoya ombi.